Romina. City Romina. Ay, bahala kayo dyan. Hi guys! Hi guys! Hi guys! 自転車の飛び出しにご注意ください。はい、すいません。Hello guys! Nalasing na ako. Yan yung outfit ko for today. Yan. And yung mga kasama ko, nawala na. Ayan na, naiwan na ako. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. So, naiwan na ako. Ayan sila. Ayan. Wow. Ayan yung mga nagde-date. Mga nagde-date, guys. Asan na ba yun? Si ate saka si kuya. Si ate saka si kuya nagde-date. Atari ka na kore. Najubo ka na eh. Oh my God. Ayan yung mga kasama ko. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Hello guys. Have a nice night to everyone. And have a nice day for today. Nalasing ako guys. Kasi I've been in work. Then ayan. Ayan guys. This is a Japan life. This is a Japan life guys. Medyo nalasing ako. Sorry sa